Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua. Hnub no yog zoo siab uas tau los ntsib nej txhua leej txhua tus, uas yog los ntsib nej nyob rau hnub no kuj yuav los tham txog ib tsab xov xwm uas tau tshaj tawm los ntawm tub ceev xwm pov hwm kev nyab xeeb nyob rau xeev Xiav Khuam hais txog lawv txhom tau ib co niam txiv pej xeem uas mus nyiag khawb tsig kub nyob rau roob Phu Hej, moos Peb, xeev Xiav Khuam. Raws kev hais qhia los ntawm tub ceev xwm tau hais qhia paub rau hnub tim 12 lub 6 hlis xyoo 2023 dhau los no tias tau muaj lub zog pov hwm kev nyab xeeb xeev Xiav Khuam koom nrog rau lub zog pov hwm teb chaws xeev Xiav Khuam tau tawm mus ntsuam xyuas nyob rau cheeb tsam roob Phu Hej, moos Peb, xeev Xiav Khuam, uas tau pom niam txiv pej xeem mus nyiag khawb tsig kub yam tsis raug raws kev cai lij choj yog 40 leej. Ua ke no muaj poj niam yog 15 leej, nrog rau kuav tau 47 lub tsheb cav. Cov tsig zeb yog muaj 36 hnab thiab cov cuab yeej ib co uas yog tub ceev xwm kuj tau txhom lawv coj los teeb tsa kev soj ntsuam ntsuam noog. Hla los ntawm kev soj ntsuam thiab muab lus nruab noog ntawm tub ceev xwm kuj tau muaj ib co lees hais tias lawv tau mus nyiag khawb tsig kub tiag, ho nyob li ntawm ib co lawv kuj hais tias lawv tsis tau mus nyiag khawb tsig kub, lawv mus lawv hauj lwm xwb. Yog li ntawd tub ceev xwm thiaj li yuav tau koom nrog rau txoov kav pov tswj zos txhawm rau tshawb fawb txog qhov ncaj ncees. Yog hais tias tus twg yog tus uas mus nyiag khawb tsig kub tiag, kuj yuav raug los teeb tsa raws kev cai lij choj txuas mus. Nyob li ntawm tus uas nws tsis yog mus nyiag khawb tsig kub es nws mus nws hauj lwm xwb no ces tub ceev xwm kuj ho yuav tso nws mus, tab sis mas yuav tsum tau kom npe cog lus cia tso. Ho nyob li ntawm cov tsheb cav 47 lub no yog tub ceev xwm kuj khaws cia. Yog hais tias niam txiv pej xeem coj cov ntaub ntawv raug raws cov tsheb no tuaj ua pov thawj, tub ceev xwm mam li tso cov tsheb no mus. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tam sim no niaj hnub tam sim no nyob rau hauv peb teb chaws Laus no kuj muaj nyob rau qee qhov uas yog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj ib tug qhia dhau ib tug hais tias muaj tsig kub los yog hais tias thaj chaw thaj av no nws kuj muaj tsig kub. Yog li ntawd kuj sawv daws sib cog mus tshawb nrhiav tej tsig kub ntawd los muag txhawm rau kom tau me ntsis me ntsis nyiaj los hais daws kev txom nyem hauv yus lub neej. Tab sis kom nco ntsoov hais tias yus ua dab tsi los yog yus paub hais tias qhov no nws yog ib qho uas tsis raug raws kev cai lij choj nyob rau hauv yus lub teb chaws lawm, yus yuav tsum muaj kev ceev faj xyuam xim tshaj plaws li. Qhov no nws thiaj li yuav yog ib qho zoo rau hauv yus lub neej yom. Los yog hais tias yus yuav tsum muaj kev xyuam xim ceev faj, paub hais tias qhov no nws yog ib qho uas tsis raug raws kev cai lij choj lawm, zoo tshaj plaws yog txhob mus ua xwb. Ho yog hais tias yus ho tau mus rau tes lawm los yuav tsum muaj kev xyuam xim zoo tshaj plaws nawb. Ho hais li ntawd los yog hais tias thaum tub ceev xwm los yog tub pej xeem lawv tuaj txhom tau kuav tau lawm ces lawv yuav muab nplua npaum ub npaum no, tej zaum mas yus twb mus khwv khwv khawb los khawb tau av xwb kuj ho tsis tau tsig kub ntau npaum li cas, es yus twb ho muag tsis tau nyiaj ntau npaum li lawv xav, tab sis lawv ho yuav muab yus nplua nto caum lab xwb, ces kuj yog ib qho uas yus tsis them los luag muab lub txim nias qee rau ntawd lawm, yus ho yuav them los yus ho twb khwv tsis muaj, khwv tsis tau ntau npaum ntawd thiab no ces kuj yog ib qho uas nyuaj rov qab rau yus yom. Yog li ntawd kuj cia siab hais tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav ua dab tsi los yuav tsum muaj kev xav ua ntej thiab muaj kev ceev faj li ntawd na. Hais los tso tseg li no, sawv daws nyob zoo.